Si Bible ca kan zoh ah hin Israel le Khrihfabu na cawh chung paoh ahcun Bible kha zeitik hmanh ah fian khawh si lo. Israel Pathian nih a thim hna i bia kamh hna i nihin cun tlau lio si kaw Khrihfabu le Israel hi chang lengmang in rian ṭuan a si. Fawinak ka chim si ahcun Biakam Hlun chung vialte Jesuh a chuah hlan paohpaoh hi Israel mi hna hmangin Bawipa nih rian a ṭuan lio a si. Atu hi Israel mi hna Khrihfabu a dir bak khan Khrihfabu Israel mi kha pen dingah bia ah cheih an si. Atu hi mui lak an um lio si. Ni Khrihfabu nih rian a ṭuan lio cuahmah a si. Khrihfabu hi lawr a si te tikah Israel mi vialte kha an ṭhan ve lai i anih kha Pathian nih caan ṭha pek te hna lai. Cucaah nihin pennak pennak kan ti lengmang mi hi Israel mi Bawipa nih a kamhmi hna ka si. Cu Israel mi hna chung tu ah khan Israel mi hna pennak chung i an va luh tik te tu ah khan kannih Khrihfabu tu kha Jesuh nupi sinak in pennak chungah caan a hmang te ding kan si caah kan hram zong ai lo lo i kan donghnak zong ai lo lo i ne nih kan kalpi cuahmah mi program zong ai lo lo ti kha a tawinak kan chim ka duhmi si. Israel cu miphun in Pathian nih a hmanmi hna, a thimmi hna Jacob tefa pawl khan si. Anih kha pennak a kamhmi hna an si. Nihin ni Khrihfabu timi chungah cun cu Israel mi hna zong an i tel, Gentile zong kan i tel, au paoh Jesuh Khrih khamhnak a comi paohpaoh kha kan i tel i cuticun pennak chung kan va luh te tikah kannih cu Jesuh nupi sinak in pennak ah kan lut lai. Annih tu cu vawlei in kamhnak ah pennak a lut te ding an si ti kha kan hram zong ai lo lo i kan hmailei program zong kha ai lo lo ti kha Israel mi le Khrihfabu kong kha kan thleidan thiam lo a si siah cun Bible ca hi theih har ngai mi Israel ta zong kha ka ta tiah na ngam te nih theih a fawi te vei vawlei pennak zong kha ka co lai tiah tisan ka lut lai ti kha a fawi te. Cucaah nihin ni mitlau pawl kan timi pawl a hrampi hi tahchunhnak ah Sabbath hei ti bantuk, cun Jehovah Witness hei ti bantuk pawl hna hi, Seven Day Adventist kan ti hna pawl hi zeidah an piatana cem a si ti cun Israel program le Khrihfabu program an hngalh lonak nih a chuahpimi hna si. Cun the chat kan timi pawl hna zong hi a caan ahcun kha piatana khan an tlu ve i nin Khrihfabu kan nih pawl he kan i dannak hi Israel mi hna program le Khrihfabu program hi an thleidan thiam lo caah si ti kha a sau deuh sual maw kan leh ning ka van thei lo.